Shalom. Pada 9 Mei, bacaan harian Alkitab kita mengenai satu umat. Ayat inti terdapat dalam Hakim-Hakim 20 ayat 1. Kemudian keluarlah semua orang Israel dari dan sampai ke Betseba dan juga dari tanah Gilead. Lalu berhimpunlah ke semua umat yang bersatu itu menghadap Tuhan di Mizpah. Hakim-Hakim 20 ayat yang pertama. Dalam kisah terakhir Hakim-Hakim, yaitu pasal 20 dan 21, ungkapan orang Israel digunakan 50 kali. Kata nama kolektif orang di sini menandakan pemerintahan sendiri jauh daripada Tuhan, mencerminkan keadaan menyedihkan umat Tuhan pada masa itu. Satu perkara yang dramatis, kisah ini adalah gambarannya tentang bagaimana orang Israel berubah daripada pemerintahan sendiri kepada kebergantungan sepenuhnya kepada Tuhan. Israel bersedia untuk memerangi orang Benjamin yang tidak menghukum saudara-saudara mereka, orang Gibeah, karena perkosaan yang dilakukan terhadap gundik orang Lewi itu. Ketika orang Israel berdoa pada kali pertama, mereka hanya bertanya kepada Tuhan, siapakah daripada kami yang patut marah dahulu untuk berperang melawan Bani Benjamin? Hakim-Hakim 20 ayat 18. Mereka semua bersedia untuk berperang dan hanya memerlukan kelulusan Tuhan. Jawaban Tuhan bukanlah janji kehadirannya. Suku Yehuda yang harus marah dahulu. Oleh itu, orang Israel telah dikalahkan. Kita lihat pada ayat 19 hingga 22. Permintaan kedua telah diminta kepada Tuhan. Perlukah kami pergi lagi berperang melawan Bani Benjamin, saudara kami itu? Masih tidak ada tanda ketaatan, maka jawabannya adalah jelas. Majulah melawan mereka. Ini boleh ditafsirkan sebagai, jika Anda mahu melakukannya itu terpulang kepada Anda. Hasilnya adalah satu lagi kegagalan. Pada ayat 24 dan 25. Akhirnya orang Israel menangis di hadapan Tuhan, berpuasa sampai senja pada hari itu. Mereka juga mempersembahkan korban bakaran dan korban kedamaian di hadapan Tuhan. Kata mereka, haruslah kami marah sekali lagi untuk berperang melawan Bani Benjamin, saudara kami itu, atau haruskah kami hentikan peperangan ini? Pada ayat 26 sehingga 28. Sekarang mereka meminta dalam semangat pengabdian, bersedia untuk kehendak Tuhan. Akhirnya mereka berada di jalan yang benar. Janji itu akhirnya diberikan. Majulah, karena esok aku akan menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Firman Tuhan pada ayat yang ke-28. Hari ini marilah kita berdoa memohon Tuhan untuk membantu kita membuat penyerahan sepenuhnya. Dari sana barulah kita boleh yakin dengan adanya kemenangan pasti. Amin. Tuhan memberkati.